Wow, paman punya banyak mainan nih ya, teman-teman ya. Wah, ini ada mobil ya, teman-teman ya. Mobil kok ada roketnya ya. Wah, ini mobil peluncur roket, teman-teman. Ayo kita luncurkan ya, menuju Istana Pasir. Let's go. Wah, ternyata macet, teman-teman. Coba ayo kita bantu dorong ya. Wah, macet lagi nih. Wah, ternyata udah nggak macet. Tambah juga di Istana Pasir ya. Wow, ini ada truk juga, teman-teman. Ini truk express delivery ya. Siap mengantarkan barang pesanan kalian ya, teman-teman ya. Ayo kita luncurkan di sini ya, teman-teman ya. Let's go. Menuju Istana Pasir. Wow, mantap sekali. Ini ada mobil apa nih? Wah, ini mobil di sub, teman-teman. Keren sekali ya, warnanya putih. Ayo kita luncurkan di sini ya, di papan seluncur warna kuning. Wah, ternyata macet. Ayo kita dorong, teman-teman. Wih, keren sekali ya. Ya, meluncur. Ini ada mobil ambulan, teman-teman. Wow, mobil ambulannya keren sekali ya. Ayo kita luncurkan ya. Di sini nih, di papan seluncur warna hijau. Ayo kita luncurkan. Wow, mantap sekali, teman-teman. Ini ada apa lagi? Wah, ternyata ini truk molen ya, teman-teman ya. Mantap sekali truk molennya. Ayo kita dorong, teman-teman. Mantap. Wih, ternyata meluncur sangat cepat ya. Ini ada apa lagi? Wow, ini ada truk rescue, teman-teman. Warna hijau ya, mantap sekali. Ayo kita sini ya, teman-teman ya. Luncurkan ya di papan seluncur warna merah. Let's go. Wah, keren sekali. Ini ada apa lagi? Ternyata ini ada mobil balap ya, teman-teman ya. Warnanya oranye. Keren. Kita luncurkan di sini ya. Papan seluncur warna biru. Wah, macet nih. Ayo kita dorong. Wow, mantap sekali, teman-teman. Ada lagi nih. Wih, ini ada truk tangki, teman-teman. Truk tangki air ya. Warna merah. Keren sekali. Ayo kita luncurkan di sini ya, menuju Istana Pasir. Wah, menabrak pohon, teman-teman. Keren sekali ya, sampai menabrak pohon. Ini ada apa lagi, teman-teman? Wow, ini ada mobil balap ya. Ini mobil apa nih? Supercar juga ya. Ayo kita luncurkan di sini ya, teman-teman ya. Menuju Istana Pasir. Wih, cepat sekali. Ini ada apa nih? Mobil tangki mini ya. Ayo kita luncurkan di sini ya, teman-teman ya. Nih, let's go. Wow, cepat banget meluncurnya. Ini juga ada lagi, teman-teman. Mobil dinas kebersihan ya. Ini kita luncurkan di sini ya. Warna biru. Wah, keren sekali. Ini ada lagi, teman-teman. Ini apa ya? Exa ya. Exa warna hijau nih, Exa mini. Kita luncurkan di papan seluncur warna merah aja ya, teman-teman ya. Wow, mantap sekali. Ada apa lagi nih? Wow, ini ada molen kecil, teman-teman. Wah, warna biru ya, keren sekali. Kita luncurkan di sini ya. Papan seluncur warna hijau, biar keren. Wah, ternyata cepat banget. Ini ada apa lagi? Wah, ini apa ya? Ini loader ya, untuk mendorong pasir ya, teman-teman ya. Ayo coba kita perbaiki dulu. Wah, ini cara kerjanya kayak gini, teman-teman. Wah, keren sekali ya. Yuk kita luncurkan di sini ya. Wow, keren sekali, teman-teman. Ternyata ini masih ada, teman-teman. Ini apa nih? Wah, pesawat jet tempur. Kita luncurkan ya, teman-teman ya. Wah, macet nih. Ini jet tempurnya, rodanya juga hilang ya, teman-teman ya. Wah, kita cari wadah dulu ya. Paman cari wadah dulu. Wah, paman udah nemu nih. Ini kita masukkan wadah aja ya. Pesawat tempurnya ya. Keren sekali. Wih, ini ada
Power Ranger teman-teman. Wih, Power Rangernya kita taruh wadah ya. Soaring Eagle! Yeah! Crystal Saber! Yeah! Yeah! Wah, cuacanya cerah sekali ya di tempat paman tuh. Istana pasir juga cerah. Ini kita ambil singa ya teman-teman ya. Wow, singanya nih keren sekali. Kita taruh wadah singanya ya. Ini ada Ultraman ya. Mantap sekali Ultramannya. Wih, Ultraman. Kita taruh wadah teman-teman. Keren sekali. Ini ada apa lagi? Wow, ini Power Ranger biru teman-teman. I'm the Blue Shark Ranger, and you're gonna feel my bite. Mantap sekali ya. Kita taruh wadah teman-teman. Wah, ini ada Thor teman-teman. Thornya keren sekali ya teman-teman ya. Nih, ayo kita taruh wadah teman-teman. Wah, ini ada Ultraman lagi nih. Wah, Ultraman apa nih? Ultraman Zero ya. Wah, keren sekali. Kita taruh sini ya, taruh wadah dulu ya. Nanti kita ke Istana Pasir tuh bersama teman-temannya. Ini ada apa lagi? Wah, ini ada King Kong ya teman-teman ya, atau gorila ya. Ih, ngeri sekali. Ayo kita taruh wadah ya teman-teman ya. Ini ada kuda teman-teman. Wih, kudanya poni ya teman-teman ya, warna kuning, keren sekali. Kita taruh wadah dulu ya teman-teman ya. Ini hampir aja ketinggalan nih. Ada rusa teman-teman. Wah, rusanya bercabang nih ya. Ini kita taruh wadah dulu. Masih ada nih. Wah, ada hook teman-teman. Si hook badannya keras sekali ya. Wah, kita taruh wadah dulu ya. Nanti takut ngamuk si hook ya. Ini ada motor teman-teman. Wah, motor GP nih. Wah, warnanya hijau, keren sekali ya. Kita taruh wadah dulu ya, motor GP-nya ya. Nah, ini apa nih? Ini alat berat ih. Wah, mau kabur nih alat beratnya nih. Ini doser ya teman-teman ya. Taruh wadah. Ayo kita menuju ke Istana Pasir teman-teman. Tuh banyak mainan ya. Ini pesawatnya beraja kelupaan ya. Kita taruh wadah aja ya, bercepat. Ayo kita menuju Istana Pasir. Wah, ini alat beratnya. Kita masukkan ya teman-teman ya, alat beratnya nih ya. Wah, sepertinya rusak nih teman-teman ya. Ayo kita perbaiki dulu ya. Dadah.